Tini srang salo Tipra Mothani Luajung bai Hejamara RD block o kaisa deputation rijakha, kaisini sanmungno twi aro manjakha kwcham MLA Biswaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Kaisini sanmungni bisingo tongo kami amchai rogo eba Hejamara RD block bai khopjak amchai rogo twini sep manya, lama kaham ma himya, regani samungrok kaham khe jai khe khlaijakya abo sanmungrok. A sanmungno dakti dakti subungno sanmung twino deputation rikha asalo Tipra Mothani bwkhaktwi. Tini je kaibwswk dabi no twi norok tini deputation rwna Chini oro kaibwswk dabi 12-13 ta dabi no twi no chwng tini Hejamara block ni BDO ni yago deputation rina thangwi tongo. Aroni bising je chini amchaio jotoni slai nangkukgwi tongmani twi, lama, current tei regani je sromik rokni je bongni labour wages tei o jaga regani samung kaham khe choliya, belai kheno chini borok rok samung ma khaiya ni bagwi economically ekdom deprive wngwi tongmani bagwi tini chwng block deputation rina thangwi tongo. Norok nugwi mankhana chini logi chini 21 ta VC ni kwbangma kamini lukurok chwngwi phaiwi tini o dabino sana bagwi phaijak. Kwbang jotoni se jeta Hejamara RD block ni bising khopjak. Kwbangma thai yono amta hai khe lama kebai, lama school, rwngnogo master rok kwrwi hwnwi lama o nokhorwi andolon ma khaio lukurok. Abono rwgwi rok tamo sana muchung nong Abono chini, abono chwng nugwi tongo, suru Hejamara ya, sara Tripura ni joto Tiprasa amchai no omo hai wngjak. Aboni bagwi no chwng Greater Tipraland hai khe separate state ma sano. Chwng jodi no joto sujug subida manwi tongkha, hwnkhe chwng tini kha kheknani kok ya. Hwnkhe chwng naio Bharat ni Songbidan ni twi bisingtwi chini Hejamara amchaini lukurok bo joto sujug subida manthung, abono chwng naio. Tini je kaibwswk dabi no twi norok tini deputation rwna Chini oro kaibwswk dabi 12-13 ta dabi no twi no chwng tini Hejamara block ni BDO ni yago deputation rina thangwi tongo. Aroni bising je chini amchaio jotoni slai nangkukgwi tongmani twi, lama, current tei regani je sromik rokni je bongni labour wages tei o jaga regani samung kaham khe choliya, belai kheno chini borok rok samung ma khaiya ni bagwi economically ekdom deprive wngwi tongmani bagwi tini chwng block deputation rina thangwi tongo. Norok nugwi mankhana chini logi chini 21 ta VC ni kwbangma kamini lukurok chwngwi phaiwi tini o dabino sana bagwi phaijak. Kwbang jotoni se jeta Hejamara RD block ni bising khopjak. Kwbangma thai yono amta hai khe lama kebai, lama school, rwngnogo master rok kwrwi hwnwi lama o nokhorwi andolon ma khaio lukurok. Abono rwgwi rok tamo sana muchung nong Abono chini, abono chwng nugwi tongo, suru Hejamara ya, sara Tripura ni joto Tiprasa amchai no omo hai wngjak. Aboni bagwi no chwng Greater Tipraland hai khe separate state ma sano. Chwng jodi no joto sujug subida manwi tongkha, hwnkhe chwng tini kha kheknani kok ya. Hwnkhe chwng naio Bharat ni Songbidan ni twi bisingtwi chini Hejamara amchaini lukurok bo joto sujug subida manthung, abono chwng naio. Je tinini nokni bwkhakti jeta deputation rwjakmani. Kaibwswk dabi no twiwi koklam salaikha, kaibwswk dabi no twiwi khorang tisalainai norok? O, chwng tini chini local demand no twiwi chwng tini je deputation khaina naimani hwnkhe tongo chini tei 20-25 ta moton chini demand tongo. O demand rok hwnkha khe obo hai demand chwng bwskango kam kajni twibo onek bonchito khaijak tongo. Ebong tei chini boyosko para nini bibhinno samung khetre ba nok huk bibhinno dabi khetre twi je bonchito khai tongmani, ei bonchito no chwng srai srai khe manani phasing twi no chwng tini ei deputation no khailaijak kha. Oborok jodi chwng bwskangni samungni bisingtwi srai srai khe chwng jodi chwngno khaiwi riya hwnkha hwnkhe chini o andolon thakniya. Tai bwskango chini VC chongmari, ei VC chongmari tei bibhinno kebengmung khai tongmani, o kebengmung rokno bo chwng srai srai kaiwi jodi khai riya sak jora tei chini o deputation tinini tongnai, abo tini simi ya, chini sa, nini tam 23 hindi, tam VC hindi, obo hai sob somoi chini andolon tongnai. Ei andolonni bisingtwi no borok idaningo je deputation bisingo chwng rimani, obo jodi srai srai khe riwi maya hwnkha hwnkhe chini o andolon thakniya. Bwskango chini VC ni chongmari wng tongo, ei VC ni chongmari teibo bisingo chwng bibinno chini oro 1 nong Simna condition ni bisingo chini 21 ta bisi tongo. Ei 21 ta bisini chongmari twibo chwng tini obo deputation khaijaknai. Ei deputation ni bisingtwi o chini o chongmari no chwng kwplai khainani bisingtwi chwng tini obo deputation bisingtwi no chwng saklaijaknai. Deputation paimani pore chini kaisa jona sabha tongo. Jona sabha chini obo joto swrai swrai khe chwng saklaijaknai. Je tinini nokni bwkhakni jeta deputation rwjakmani. Kai bwswk dabi no twiwi koklam salaikha, koi bwswk dabi no twiwi khorang tisalainai norok? O, chwng tini chini local demand no twiwi chwng tini je deputation khaina naimani hwnkhe tongo chini tei 20-25 ta moton chini demand tongo. O demand rok hwnkha khe obo hai demand chwng bwskango kam kajni twibo onek bonchito khaijak tongo. Ebong tei chini Boyoska para nini bibinno samung khetre ba nok huk bibinno dabi khetre twi je bonchito khai tongmani, ei bonchito no chwng srai srai khe manani phaching twi no chwng tini ei deputation no khailaijak kha. Oborok jodi chwng bwskangni samungni bisingtwi srai srai khe chwng jodi chwngno khaiwi riya hwnkha hwnkhe chini o andolon thakniya. Tai bwskango chini bisi chongmari, ei bisi chongmari tei bibinno kebengmung khai tongmani, o kebengmung rokno bo chwng srai srai kaiwi jodi khai riya sak jora tei chini o deputation tinini tongnai. Abo tini simi ya, chini sa nini tam 23 hindi, tam bisi hindi, obo hai sob somoi chini andolon tongnai. Ei andolonni bisingtwi no borok idaningo je deputation bisingo chwng rimani, obo jodi srai srai khe riwi maya hwnkha hwnkhe chini o andolon thakniya. Bwskango chini bisini chongmari wng tongo. Ei bisini chongmari twibo chwng bibinno chini oro 1 nong Simna condition ni bisingo chini 21 ta bisi tongo. Ei 21 ta bisini chongmari twibo chwng tini obo deputation khaijaknai. Ei deputation ni bisingtwi o chini o chongmari no chwng kwplai khainani bisingtwi chwng tini obo deputation bisingtwi no chwng saklaijaknai. Deputation paimani pore chini kaisa jona sabha tongo. Jona sabha chini obo joto srai srai khe chwng saklaijaknai.